Siete morti voi. Ok. Non ti salverai. Fermatelo! No! Non farlo! No! Falla fuori! No way. Come on bro! No! No! Come on! Come on! Un accidente. No! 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 Non credo, ma siamo di qua, proprio in mezzo a tu, ma qua, no No, escapa Oh no Ok, ho fatto Mi serve quello fuggile, fuggile? All right, here we go Provo con questo Provo con questo No No Mi sa che sono tutti fuori No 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 Dobri Dove Passare di다 Ci siamo Lo vedo Bravo Questi gente Ci sono da tutti No uè bro Scusate Scusate È là giù È qui No Come on bro Scusate Garantioso Eccolo lì Eccolo lì Fermatelo Fatissima Ma com'è Spara per uccidere Fermatelo Questa fa male Ok Ok Here we go Oh no Come facciamo Ok Oh no Oh no Devo saltare No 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 Well No Oh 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 no way bruh ok ok questo si fa succedere qui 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 non è ancora finito oh ma devo saltare proviamo nooo oh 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 ok devo andare sotto oh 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 sta diventando ancora difficile here we go nooo oh sta diventando sta diventando ancora interessante nooo nooo dove sono ancora di nuovo come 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 here we go sono dentro di qui ok ok let's get it ok ce l'ho fatto ok ce l'ho fatto credo oh oh non è facile non è facile here we go ok ok oh no ci siamo oh nooo nooo no way bro Grazie a tutti per la visione Siamo arrivati nella prossima parte Grazie ragazzi di essere venuto Ci vediamo nella prossima parte Vi saluto Non vi dimenticate di iscrivervi E condividete Peace out